Las plantas de Airbus en España protestan contra el plan de reestructuración anunciado por la compañía aeronáutica, que prevé el despido de hasta 630 trabajadores en los próximos 2 años, principalmente en Sevilla y Cádiz. El grupo alega que lleva 3 años en los que los pedidos no se han ajustado a su previsión, a lo que suma la crisis del Boeing 737 y las restricciones en el sector de defensa en algunas zonas que han sido territorios naturales de las ventas de Airbus. Razones que no comparte el presidente del Comité Interempresas de la compañía en España, Francisco San José, como ha expresado en la concentración que ha tenido lugar en la fábrica madrileña de Getafe. Además, no entendemos los argumentos esgrimidos por la dirección de la compañía, que se escuda en una crisis que tiene la parte militar, pero lo que esconde son las cifras positivas, récord de ventas, récord de pedidos, récord de entregas en la parte comercial. Los casi 500 trabajadores del centro Bahía de Cádiz en el puerto de Santa María han parado su actividad, también los de la planta de San Pablo, en Sevilla. Airbus planea despedir a 2.362 trabajadores a nivel global. Los países más afectados son, además de España, Francia, Alemania y Reino Unido. En ellos, la empresa abrirá un proceso de diálogo a nivel nacional, como explica el copresidente del Comité Europeo de Airbus Defensa, Julián Tierno. Luego estamos pendientes de una segunda reunión ya a nivel nacional, que en principio podría ser el 3 de marzo, donde ya nos bajarán esa información más a detalle, que es donde ya nos plantearemos hacer algún tipo de movilización un poquito más grande que esta pequeña concentración que hemos hecho en el día de hoy. Los programas más afectados en España serán los del área de espacio, así como el del avión militar A400M, cuyas perspectivas de exportación han sido revisadas a la baja por la compañía.